Ah, no so mia la so pesa da vie! Principe Ahmed, no vorà mia scanpar via de bonora? Digo ben? A gavì voia! Vanti che la se marida! Oh, Yasmin! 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 Ma porco e fora, raja! Oh! Oh! E ora xe par questo che el principe Ahmed iera cusì incasà! No, papà, Raja el voea soltanto zugare. Digo ben, Raja, te voei solo zugar con quel moscardinisimo mio del principe Ahmed, giusto? Cara da Dio, te ghè da finirla de parar casa tuti quei che vien a palaso. A lei la dixe che te ghè da maridare un principe vanti che te fasi i ani. Ma xe sbalià. A te i farè tra 3 dì, te lo sè. Papà, no vojo tor nesuno par forsa. Se me maridarò, voria che fuse pa amore. Yasmin, no xe solo na question de leje. Ma eco, vidito, cara, mi no camparò pa sempre. Beh, insoma, mi vojo sicurarme che no te starè da ti sola, che te te cati calchedun. Te prego, serca de rivarghe. No go mai fato gnente da mi sola. Ah, no go mai vudo un amigo vero. Fora che ti, Raja. A so sempre sarà su drento sto brolo. Ma Yasmin, ti te si na principesa. Beh, e ora me sa che no vojo pi fare a principesa. Oh! Prega el to Dio che no te daga fioi e femane.